La femme déchira une couture de la queue de la sirène, puis tira dessus d'un coup sec. La sirène fut expulsée. Elle se glissa à l'intérieur de la queue, se déguisant en sirène pour éviter d'être découverte. Elle recousit soigneusement la couture avec une aiguille et du fil, puis d'un coup de queue, elle projeta la vraie sirène à la mer. Juste à ce moment, un paquebot approcha. Le prince à bord aperçut la sirène se reposant sur le rivage et tomba amoureux d'elle au premier regard. Elle tomba amoureuse de lui aussi. Il la ramena sur le navire. Pendant ce temps, la vraie sirène était toujours dans l'eau. Elle s'agrippa discrètement à une corde qui pendait de la poupe. Déterminée à récupérer son costume de sirène, elle suivit le navire jusqu'au port. Après que le prince eut emmené la fausse sirène, la vraie la suivit à terre. Elle trouva un vieux sac dans un tas d'ordures pour se vêtir. On pourrait dire qu'il lui allait parfaitement, puisqu'elle ne pouvait plus marcher. Arrivée à terre, elle attrapa un scooter, sauta dessus et s'éloigna à toute vitesse. En chemin, elle ramassa une barre de fer. Et ainsi, elle fila jusqu'au château de la princesse. Elle chauffa la barre de fer jusqu'à ce qu'elle soit rougeoyante avec du charbon de bois, et s'en servit pour brûler les points de suture de la queue de la fausse sirène. La femme se réveilla en sursaut, hurlant de douleur, et fut tirée hors du château par la vraie sirène. Le prince réalisa que la sirène était une imposture. Furieux, il s'approcha et chassa la femme du château. Finalement, la vraie sirène récupéra sa queue. En voyant la vraie sirène, le prince fut de nouveau subjugué par sa beauté. La sirène crut avoir trouvé son âme sœur. Son cœur débordait de joie, mais à sa grande surprise, le prince la souleva. Il était en réalité un chat déguisé. Son but était d'attirer la vraie sirène et de la dévorer. Il semble que chaque coup de foudre cache un dessein secret.